Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gus Dwi Aditya dari absen 2 kelas 10 Teknik Otomotif 2. Saya di sini akan menjelaskan tentang mesin pembakaran dalam, mesin pembakaran luar, dan mesin 2 tak. Mesin pembakaran luar. Mesin pembakaran luar adalah mesin yang proses pembakaran bahan bakarnya terjadi di luar mesin itu sendiri. Contohnya seperti ketel uap, turbin uap, dan kereta api. Dan mesin pembakaran dalam yaitu mesin yang terjadi proses pembakaran bahan bakarnya terjadi di dalam mesin itu sendiri. Contohnya sepeda motor, mobil, dan lain-lain. Lalu mesin 2 tak. Mesin 2 tak adalah mesin yang hanya membutuhkan 2 langkah piston atau torak atau 1 putaran engkol yang hanya dapat menghasilkan 1 tenaga kerja. Adapun 2 langkahnya yaitu langkah isap dan kompresi, kedua langkah usaha dan buang. Langkah isap dan kompresi. Langkah isap, piston dari TMB menuju ke TMA, lalu bahan bakar dan udara campuran masuk melalui saluran karburator dan masuk ke dalam ruang bawah piston. Lalu sementara itu langkah kompresinya, piston ke TMA ini menghasilkan suatu ledakan, udara campuran bahan bakar dan dari busi menghasilkan percikan bunga api sehingga terjadi ledakan. Lalu langkah usahanya yaitu piston dari TMA menuju ke TMB dan udara bahan bakar campuran ini masuk ke ruang bilas dan menuju ke ruang atas piston. Lalu piston bergerak ke atas dan terjadi ledakan seperti tadi. Dan langkah pembuangannya, piston bergerak dari TMA menuju ke TMB. Lalu pembuangan ini akan disalurkan ke saluran knalpot. Terima kasih. Sekian dari saya. Bila ada tutur kata yang salah, mohon maaf yang sebanyak-banyaknya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.